Gelle hille 12 tarigot ekkan bhoyonkor dor gore para plane-ot durgotona oye. Breaking news overnight, a passenger plane crashing, hundreds on board. The Air India flight was bound for London but crashed shortly after takeoff. Sardar Vallabhbhai Patel International Airport, Ahmedabad-ottun Gatwick International Airport, London-ot jatte. Air India 171 Boeing 787 Dreamliner plane-ane olode dibucche madan 1:38 minute take off gocche. Plane-an take off oyeyo 40 second-o porendi BJ Medical College campus-ano ugure hucchegoi. Plane-anot total 242 jon elak, dibe pilot aro 10 crew member se loge elak. Sibottun bana ekjon guri bacchede. 40 bojocche Indian origin British nationality hold gore, te olode emergency exit doranodi jump dinei te bacche. Teyo bahut agat oye, ikke hindur hospitalize oye. Te aro ibot dega jeyede Gujarat-o former Chief Minister Rupani, teyo olode ei durgotonaanot mara pojje. Hi karone emba durgotona oye sen ebo gome dale gurinei identify guri nw atton. Captain Sumitor do tar ene well experience, 8200 tar olode flight hours experience elo, te plane-anot olode 1,25,000 liter fuel-o elo. Weather bo visibility elo, 42 degree Celsius gorom elo, no doubt extreme heat wave olode dega jai. Ikke olode investigate gotton, black box-ot bej gurinei hobor pebode ajole durgotona hinguri oye, na iyot environmental factor elo, nahi man-made error elo, nahi technical failure-or karone emba durgotona oi gelogoi. Hi ar hobo? Jinghaniyan olode unpredictable, uncertain. Hokke hi oi, hiye jone hobor no pan. Ibot hiye gorot jadondoi, hiye idu vacation mana ecchon, hiye vacation mana jadon, hiye olode job gora jadon, hiye olode family loi mila jadon. Ekjoneyo ibot hobor no pande, within a second-e tara seyo jebakkoi de siyan. Video bo dol aro informative pele like, comment, share, aro Facebook-ot sele page-o hamakkai like guri thoyo, YouTube-ot sele channel-o hamakkai subscribe guri thobar hojoli thebo, jene nuo video dalango bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.